Je l'ai, attends. Tu peux faire un frappant Chut, merde, j'ai plus de batterie. Oh putain. Eh Guillaume, c'est bon, t'as pas une photo près de ta tête? Chut, Mais les chiens! la ferme. Chut. Ah, ça a baissé. Putain, je change de lumière. Charlie va augmenter son niveau sonore. On est à 2 décibels. C'est une machine à gueule. 40 secondes. 43 décibels. 258 décibels. Avec les basses. 50 secondes. Non, 258 c'est brut tout à l'heure avec la zik. Ouais voilà, ça augmente. Il va être au top du top bientôt. Oui. Une fois qu'on a arrêté. On va écouter. Une 15. Ouais, J'ai pas